Ҫӗнӗ ҫул тӗлне Канаш районӗнчи Атнаш ялӗнче ҫӗнӗ сӗт-ҫу ферми хута каймалла. Ӑна вӑхӑтра хута ярас тӗлӗшпе халӗ унта ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Кунти лару-тӑрупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Канаш районӗнчи Киров ячӗллӗ хуҫалӑхри ҫак ӗне фермине 90-мӗш ҫулсенчех хӑпартнӑ. Унтанпа ҫурт кивелме те ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Выльӑх шучӗ те ӳссе пырать. Ку вара ҫӗнӗ ӗне фермине хӑпартма хистет. Паянхи куна хуҫалӑхра 1400 ӗне. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ сӑваканни. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсем аван пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫуртӑн стенисене хӑпартса, тӑррине витсе пластик чӳречесемпе алӑксем лартма ӗлкӗрнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ ҫуртра икҫӗр ӗне вырнаҫтармалӑх пӳлӗм, сунӑ сӗте сивӗтмелли блок, продукци управӗ, лаборатори пулмалла. Кунта вӑй хуракансене те ӗҫлеме хӑтлӑх кӳрес тӗлӗшпе душ кабини, хывӑнса тӑхӑнмалли, канмалли пӳлӗм туса панӑ. Пӗтӗмпе ферма 1500 ытла тӑваткал метр лаптӑкӗ йышӑнать. Привозом содержанием пулать, но технологи ҫӗнӗ современный. И стеновой панельсем те, сандвич панельсем, перекрытие, легкие конструкции, быстро собираемые вӗсем. И плюс тата к этому молочный блок совмещенный пулать. Ҫак дойный стадӑпа пӗрле на и мӗнпеле холодильный блокпала пӗрле. Ял хуҫалӑх предприяти ертӳҫи ҫӗнӗ ферма ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе каясса, ҫитес ҫул сӑвакан ӗне 700 пуҫ пуласса шанать. Патӑрьел районӗнчи Красное знамя хуҫалӑхра вара ӗҫ-пуҫ пуҫланать ҫеҫ-ха. Кунта та 200 сӑвакан ӗне валли ферма уҫма планлаҫҫӗ. Паянхи куна хуҫалӑхра 600 ытла ӗне, вӗсенчен 240-ӗшӗ сӑваканни. Витесем кивӗ, ватӑлса пыраҫҫӗ. Ну, ҫав витесенче паян продуктивлӑ, производительно тухӑҫлӑ, чӑвашла каласан, тухӑҫлӑ ӗҫлеме йывӑртарах. Ҫавӑнпа 200 вырӑнлӑх ӗне вити тума шутларӑмӑр. Ку ӗҫсем те пикенчӗҫ. Халь кӑҫал эпир ҫывӑх пӗр-ик эрне хушшинче чавса фундамент ярса хӑварасшӑн. Июнь, тепӗр ҫул июль вӗҫнелле ҫак витене хута ярасшӑн. Паянхи кун 640 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх, вӗсенчен 242 ӗне. Тепӗр ҫула 300 пуҫ ҫитересшӗн. Вӑл пӗчӗккӗн перспектива ик-виҫ ҫул хушшинче 400 пуҫран кая мар ӗне выльӑх сӑвакан ӗне и пӗр 800 пуҫа яхӑн выльӑх пулмалла. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе хуҫалӑхсем кивелнӗ фермӑсене тӗпрен юсаса хута яраҫҫӗ, ҫӗнӗрен фермӑсем хӑпартаҫҫӗ. Юлашки 7 ҫулра ҫеҫ 157 ферма ҫӗнӗрен ӗҫлеме тытӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков.